Tygrysek w akcji. Co jeszcze się ma stać, żeby wszyscy w Polsce zrozumieli, że trwa regularna napaść na Polskę? Pardon? Co jeszcze się ma stać, żeby wszyscy w Polsce zrozumieli, że trwa regularna napaść na Polskę? No trwa codziennie, czuję się napadnięta, zwłaszcza przez polityków. Ciągle nas napadacie i ograbiacie. Trzeba się bronić. No stop się bronimy, ale ciągle jakieś nowe ustawy, tu podatek, tam podatek. Wojna. Co jeszcze się ma stać? Nie wiem, co jeszcze się ma stać. Ale najlepszym rozwiązaniem by było, jakbyście przestali nas pchać do wojny. Nie rozumiem. Wiem, ja też mam takie wrażenie, że ty nie za wiele rozumiesz. Powiem szczerze. Nie rozumiem. No bo ty tygrysek jesteś. Jak ten z Kubusia Puchatka. I żeby nie było, że to ja powiedziałam, bo to twoja stara upubliczniła. Tygrysie. Najlepszy przyjaciel Kubusia, tygrysek. A Kubuś miał mały móżdżek. Niewiele rozumiał, a jak ktoś z kim przystaje, to podobno takim się staje. Więc nie dziw się, że nie rozumiesz.